plant i gadw chi fan hyn. We'd be very selfish to keep them. Mae rhaid i ni i adael chi fynd. Mae'n amser nawr i chi ddechrau pennod newydd. It's time for them to start a new chapter. I symud ymlaen i'r ysgol uwchradd, to move on to the secondary school. Mae wedi bod yn bleser i gael pob un ohonoch chi yma yn yr ysgol. It's been a pleasure to have every one of you here with us in Dewi Sant. Dwi'n cofio diwrnod cyntaf i rai ddechrau yn y meithrin. Nes i ddysgu rai ohonoch chi'n y derbyn, a nes i ddysgu rai ym mlwyddyn 1. I remember your first day in the nursery yn dechrau. I taught some of you in the reception and others in year 1, and it's been a pleasure. Ond y fraint fwyaf oedd i fod gyda chi ym Mhen Tywyn. It was an absolute pleasure to join them in Pendain. Oedd eich ymddygiad chi ac agwedd yn wych. Their behaviour and attitude was fantastic. O'n i mor proud o bob un ohonoch chi. I was proud of every single one. Dwi am ddymuno bob hapusrwydd a llwyddiad i chi yn ysgol uwchradd. A blant, mwynhewch y cyfle yna. Enjoy the opportunity. I wish them all the happiness and all the luck in the future. A cofiwch i chi o hyd yn rhan o deulu Dewi Sant. Remember, you're still a part of your family a croeso unrhyw bryd i ddod nôl. You're welcome at any time. Pob lwc i chi blant, mae o'n hyfryd i weld chi yn datblygu dim ond yn addysgiadol, ond hefyd yn gymdeithasol. It's been a privilege to see them grow, not just educationally, but also socially, and datblygu ffrindiau gyda'r oes. Pob lwc i chi blant. A chymod beth, mae yna wledd o flaen chi, they're having a lovely morning this morning. They have been working hard. Dwi am ddiolch i'r staff sydd wedi paratoi. I want to thank the staff who've been working so hard. Felly, so ni ddinasu ni, rhaid yn bwy o nawr, lan i chi blant i gymryd y rôl. A rhieni, diolch yn fawr i chi. Thank you parents for all your support over the years. Diolch yn fawr. A dwi ddim yn mynd i lefen, I promise not to cry, but I think I will be. Pob lwc a mwynhewch. Cerwch amdani, Gwyn, go for it. Yeah? Dechreuodd y gwasanaeth trwy ganu remau cerdded ymlaen i dyfodol. Cerdded ymlaen i dyfodol, chwifio'n fanen yn y gwyd, singing glod am y gafwyd am wyndigion dyddiau. Ond mae rai fi yn mae'n sefyll ac yn brwydro dros. Sing your blood, I'm a guy for you, I'm
hwnna'n amser ofod ysgol. Rhaid i ni gael bod yn gorau i'r gollon, yn dinasodion da a phapus, yn ffrindiau da ac yn rhoi ein gorau fel ddisgyblion newydd yn yr ysgol uwchradd. Diolch yn dduw am holl ysgolion ein gwlad a'r addysg ar ddaw i bob un, yn rydd a rad. Diolch am athrawon ym mhob le a'i gofal didwyll a ffyddlon mewn gwlad a thre. Yn enw Iesu Grist, amen. Cydwyddion meddi'r alblwydd ein tad. Ein tad, ynwynt yn nefoedd, santeined enw, diled y deunas, gweled y wyllus, neges yn y nef, felly ar y deiad hefyd. Dylwn ni heddiw ein bara benyddion, a maddau ni ein dreidion, fel y deion yna i'n dredwyr, ac nac arwain ni bywydau, eith yn gwared i'r adrwg, gan seigl tir deunas, a nerth, a'r gwaniad, os oesoedd, amen. Wel, bore da, a chroeso i Gwasanaeth Gymraeg blwyddyn 6, Ysgol Gymraeg Dewisaf 2022. A heddiw, mae hi yn bore da. A dweud y gwir, mae hi wedi bod yn wythnos da. Ac yn fwy na hynny, mae hi wedi bod yn 8 mlynedd arbennig o rai criw yma yn Ysgol Gymraeg Dewi Sant. Yn cyflwyno'r raglen heddiw, mi fydd 100 a 10 a gyda'n gilydd ni yw 110. Heddiw yn y diwrnod holl bwysig yma, edrych yn ôl ac edrych ymlaen. Rydyn nhw'n ymuno gyda blwyddyn 6 sydd yn ymadael â'r ysgol am ddiwedd y tymor hwn, cyn symud ymlaen i'r ysgol uwchradd i hil atgofion a rannu'r amseroedd da yn ystod ein cyfnod yma. A oeddech chi fi, mae'r plant ifanc yma wedi rhoi 110 Cantydig y cant o'r hefni, eu hamdref a'i hyfrodded y gwaith ei bywyd ysgol. Mi ganglywed yr holl ddisgyblion y flwyddyn am eu hatgofion, eu profiadau a'r uchafbwydiau yn yr ysgol. Yn ystod ein cyfnod yn Ysgol Gymraeg Dewi Sant, mae nifer fawr o bethau credadwy ac anghredadwy, da a drwg wedi digwydd yn y byd. Dyma rai o'r pethau sydd wedi digwydd yn ystod ein cyfnod ni yn Ysgol Gymraeg Dewi Sant. Ebola, Nolan Stwpyn yn Newydd America, TikTok yn dod i Brydain. Cadwr yn dyfu Ewropeaidd neu Brexit. Cyfnod Polski y Pendelyn. Rodlos yn troi fyny yn ddimdych y pysgod. Cymru yn chwarae yn y pencampriaeth Ewropeaidd. Lawnsio ymgyrch cael miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn y flwyddyn 2015. Ar gyfrwng hinsawdd y byd, Ryfel yn uwchradd. Penblwydd yr Urdd yn Gandoedd. Tîm penblwydd Cymru yn ennill yn llyn yn chwpan y byd yn lwyn. Ac Ysgol Gymraeg Dewi Sant yn dathlu 75 mlynedd. Dechreuon ni am taith yn y meithrin yn 2014 gyda Mrs Watkins, Mrs McKay, Mrs Montanaro a Mrs Ashford. Heron ni nôl i dy atgof gyda dyn yn meithrin osian. Splasio dŵr. Na, sori. Fanedi. A beth amdana ti, Levi? Taflu tywod? Na, mae'n fi'n geni. Adeiladur cael brofiad o'r tywod. Beth amdana ti, Tristan? Reidio beis bach melyn, chwarae yn y cwch ac ar y sisio. A beth am yr holl bartio? Rwyf wedi clywed fod ti yn cofio nifer fawr o bartio yn y meithrin. O ydw, dyma amser da. Parti sgol. Parti cael yn agorholion. Olwne ar gwisgo y dillad parti. Chwarae teimau, chanu, chwysu cwmwyllau, allan, cyn Covid. Ia, na chi. A beth yw o'i smod nawr? Roedd parti rhywun yn digwydd yn aml. Parti penblwydd yn ysgol, bob dydd Gwyddelig. Mwy o jelly a Jeremy Dodgers? Na, cawl. Cawl sy'n wastad i gynio digo dewi gyda bar a chaws. O ie, a dych chi'n cofio bod gael llunio wrth y doddau bach yn y wedyn yn gwisgo ffeidol? Mae'r ffeidol yna'n dal gen i. A fi, un dogfog syfrau ar gen i. Dwi ar ddeall bod ddathliad mawr wedi bod yma eleni. Do wir. Eleni yn flwyddyn 6, mi gawson ni dathliad go iawn. Nid un rithiol, nid un hyn a teams. Mi gawson ni dathlu penblwydd holl bwysig, sef penblwydd yr ysgol yn Santi Penblwydd. Dathliad penblwydd yr ysgol yn y ffwrnes ac o'n plan bach yn canu yn un o'r holl diwrnodau. Gwnaeth hynny ni sylweddoli pa mor lwcus rydyn ni wedi bod yn cael dod i ysgol mor arbennig sydd wedi ennill i le yn hanes Cymru. Fel yr ysgol Gymraeg gyntaf o dan 9 awdurdod a addysg lleol. Rydym wedi dod i deall pa mor bwysig a chymaint oedd cyfraniad yn ysgol yn Rhywles ac ar ysgol yn y Deudwyr Gymraeg yn Llynedd.
athrawes gyntaf yr ysgol hon. Chwaraeodd Miss Williams ran y nacdod am hanes Gymraeg yn reis nelli ac yn wir yn ei hanes ni. Ac oni bai amdano hi, y fyllai na fyddin yn sefyll fan hyn heddiw, felly diolch Miss Williams. Roeddwn ni'n caru cyfnod allweddol un. Chwarae yn y cwch mor ladron, a'r uchaf bwyd mwyaf i mi oedd pan mynd â Wil y Tedi adre. Cofio? Wrth gwrs! Wil y Tedi! Roedd Wil yn cael dod adre gyda chi am y penwythnos, a roedd Wil yn cael dod chi a ifanwr ti. Yna, roedd adre'n cadw dyddiadau a chyfnod hyn, a roedd Wil wedi gwneud dros y penwythnos. Wel, dwi'n cofio chwarae gyda Iowan ar y cwch yn y meithrin. Neidiais i ffwrdd ond wnaeth Iowan ddim dal fi, a gwmpas i'r fflat ar y llawn. Wyt ti'n cofio, Iowan? O ydw, a neidiais i allan o ffenest y tŷ bach tyd plastig fel Superman. A ydych chi'n cofio'r gasgen? Wrth gwrs! Roedd pawb yn rolio yn y gasgen nes ei bod yn eitha dizzy.
ond yn wir, i fi, yr uchafbwynt oedd chwarae rygbi dros yr ysgol yn blwyddyn 6. Roeddwn yn teimlo'n falch iawn i gynrychioli'r ysgol. Na i rannu cyflwyno. Am flwyddyn ni, fe cymeres i Aled Afal i fanna. Pob coeden yn ei gweud, mi oeddwn yn cnocio i weld os oedd Aled Afal. A roeddwn yn codi pob mamen i weld os oedd grafen i siw. Dim offi coeden ni. Ac yna i'r caban yn y bryd i flwyddyn da. Dyna fy hoff atgof i. Ryfforddau ar y llwyfan ag iad flwyddyn da. Bobl bach. Maen nhw'n dweud wrtha i bod plant blwyddyn 2 yn ffit ac yn heini iawn. Sut mae hynny te? O mae pawb yn flwyddyn 2 yn ffit ac yn heini. Y plant y staff a hyd yn oed y gwywerod. Lan y grisiau, lawr y grisiau, lan y grisiau, lawr y grisiau. Gyda Miss Evans a Mrs McAvoy. Mae hwnna'n swnio fel raglen ffitrwydd i blant. Lan a lawr y grisiau gyda Mrs McAvoy a Miss Evans. Ond oedd yn ymwyddiad da. Wnes i fwynhau cael mynd i sinema arig yn Nadolig i wylio ffyd yn angen blwyddyn da. Gweld yr anifeiliaid yn ffreng ffoli am blwyddyn 2 yw ni'n atgofio'n gorau. I fi, un o'r diwrnodau gorau oedd Geek Cutters of Institution, stortimau gwahanol yn arian ddiwrnod, cyfyngau neu hanes hon, a dim un myfyriad diwylliant, ond y cwrwyd symsylweddol ar gyfer rhan yna. Nawr beth yw'r dy hoff atgof di, Cora? Ie, blwyddyn 3, y profiad gorau i fi oedd mynd i Gastell Hypus i weld sut oedd y Celtiaid yn byw. Defnyddio dwb i adeiladu ffens a dod adre yn yr ysgol felwyr Celtiaid a wynebau glas. Beth amdana ti, Siôn? Cael canu yn y côr gyda Mr Tipledy yn blwyddyn 3 oedd un o'r atgofion i fi. Nes i fwynhau gwneud crefron yn blwyddyn 3. Un o'n atgofion gorau i yw cynrychioli'r ysgol yn nofio yn y gystadleuaeth yng Nghaerdydd yn blwyddyn 4. Siarad am iechyd, o, fe gawson ni amser dar yn siwtio feddwl yn y cynrychiol. Yn ein ystafell, o'n i'n ffili stop o chwarter a daeth Mrs Pray Davies i gweld os o'n i'n iawn. Ar y trip gorau erioed i Gaerdydd, oedd Amri daeth yn stori i fi i gasgu. Casgu? Sa'n credu gasgol yn iawn o gwbl. Sami, os rwy'n stori gen ti, Rani? Yng Nghaerdydd, rwy'n cofio codi'n gynnar yn clywed Jack Davis yn canu ac yn rhai dannedd a un yn y bwyd. Ond pan Jack, Gwelwn i wedi anghofio cyn mynd i'r gweiliau roedd man wedi dweud wrtha i gofio prynhau fy nain. oes rhywbeth arall wyt ti yn rodi gyda fi, Jack? Roedd Rhys i Barnacle pan noddodd Mr Davies yn sefyn a wedi bod yn wyta creision yn y bydd. Nes i fy ngorau i gael gwared o'r creision. Beth nes i'r creisio te? Fel i trial ydio mewn ochr y gwyl. Yna fe ddoeth e. O do! Beth? Cyfnod glo. Mynd i'r hwb gwaith ar hwb. A roedd o'n Ti am le, o mae ci yn cynt. Trowch y camera ymlaen. Mae'r sgrin ddim yn blaen. A di dy dad yn gwybod bod y gyfrifiadau o'i flaen? Mae'r cysylltiad yn wael, gyda'r ffrindiau. Mae problem gyda fi. Chai ddim dod allan o'r tŷ. Doedd ni erioed yn meddwl y ddwydenni. O, plis gawn ni ddod nôl i'r ysgol. Ac yna, yn ôl â ni i fwyd yn pen. Cael hwyl yn y tŷ, Dysgu yn dosbarth a chanol. rhannu yn yr ardd. Cael dod mas yn yr awyr agored a chael cael mewn siocled ffordd yn y tŷ i gwmpas dan. Ac eleni mae'r cyfleon wedi dod yn ei ôl na'n gallu'n sôn mewn profiadau di-Zoom a di-Teams rydych chi wedi cael eleni. Rygbi gyda dad diolch galon. Tafel yn bydron. Traws glas, hoci, gallu pendoedd yr ysgol. Mynd i'r dydd. Torri'r record byd wrth gan i hei Mr Earl. Marfo Mr Davies a Mr Thomas gyda'i gilydd, wyneb yn wyneb yn ychwain, a chreuwyd amsefiau rai am y dyddiau afu. Y diwrnod gorau i fi oedd cael chwarae gêm ar y diwrnod blasu gyda hoci Cymru. Un o'r profiadau gorau i mi oedd cynrychioli yr ysgol yn Cwistynham. Ac i fi, ac ennill yr awcan dau i'r uchafbwyntiau. Wel beth ydyn y ti di? I fi, neu Iago, ennill y gadar yn yr Eisteddfod yn ystod dathlu'r 75 eleni yn Theatr y Ffwrnes, a chael feirniadaeth gan Tudur Dylan Jones, a fi oedd yn chwarae'r Utgorn hefyd. Beth amdana ti? Eleni cefais i ddiwrnod arbennig yn chwarae yn Tournament Rygbi yng Nghydweli
Ac yn un gwef, fel cael yn dyn y trafod o'r erioed. Beth amdano ti, Caelwm? Gweithio gyda Adam yn yr arth ym mlwyddyn 6 a chael hawr i drochen i fod. A wel, mae fi adael roed wrth gwrs. Beth gorau fi oedd yn nes ysgol ffynnes? A chael chwarae yn y tournament pêl-droed yn Gaerfyrddin. Enillodd ni bob gêm, ond am y gêm gyntaf am fod y tîm arall wedi sgorio gol lwcus a disgyn gyntaf yn gystadleuaeth Trawsgwlad. Roedd fi wrth fy modd pan gefais sydd yn newid ar gyfer y cyfrasol. Rwy'n meddwl bod yn bod pwysig i'w fario di. Roedd i'n tournament pêl-droed yn Y holl atgof hir pan ddaeth Miss James a Cymio Bach oedd newydd ddion ac mi ges i gwtio'r Cymio Bach pan oedden ni yn mlynedd 4. Mae'n hanner gwrthwaniaeth cael ysgrifio heddwch Fe ni yn ennill yn y tournament hoci oedd un o uchelbwyntiau i fi fel mlwyddyn 6. Rwy'n wedi mwynhau bod tu allan gyda Adam yn y ardd a gyda Miss Evans a Mr Llewryn yn y tîm. Roedd ni wrth y modd fel bob aelod yn y tîm bêl-droed am y twrnament yn Mlynedd 6. Am mlynedd 4, roedd Cameron i bach yn cael ei ddyn Tîmau fi o'r syd, ond gall ddynas yr wyli wedi setlo dan llwyfan ers i ffofio cyfnodol am Rwy'n cytuno, hwnna oedd y ddant orau erioed i gyflawniau ysgol bach. I fi, y diwrnod gorau oedd gael sesiwn o dans y gwyrdd